Bekkunore juju, Bharat Chakma torobottun. Ecche ekko nuo important video loi toma sidu elung. Te ei video bo ejanar mul uddeccho olode ama sara Chakma jadotte jara Bharodot age, Indiat, Assam, Tripura, Mizoram, Arunachal Pradeshot je Chakmaun age, se Chakmaunotte ektal guruttopurno biline mone gorongor bap-bei ma-bon lok. Senotte judi guruttopurno bole ei video bo share guri diba biline toma sidu ektal buk boron hojoli gojangor. Hitte hole ibe ektal important. Te important jinissan hoi dim tomare. Te ekka guri seba, skip guriba. Dole dale video bor meaning an no bujiba. Senotte bekkunore hojoli ei video bor mane first to last ottun duri mane sebar ektal hojoli. Hitte hole ei video bo hitte banana or, hitte banangor mui eto redot mane hadini gurinei. Te ecche 22 tarik December mas 2024 Ingreji video banangotte. Te ecche mui ADFM ortat Oboidana Forest Monastery, Mizoramot dangor ekko bhikkhu Sroddheyo Bodriyo Bhante je Oboidana Forest Monastery hiyongan baner, se hiyong mane slabot dalaiotte mane jeyong, ekkan den mane punyo ham guribatte. Te se moddedi ham gotte gotte emon mane call ecche mor. Phone-an tuli no parong, serbo miss call. Te phone-an jokke receive gocchong, ektal important hoda elo. Te sibe ole amar dej baledi hamot age Assam Rifle, nangan mention guri no dim, je ama Mizoramottun. Te more tar sodor gurobei babinei je information an di, se information anotte mui ei video banei pangor, banangor. Te e jabot mui balokkani jagat je bereyong, jat ho, bejat ho, hono jattoi mor hissu ekkan mane hocche helengar mane no bajang, haroloi dusmani to no tang. Senotte bap-bei ma-bon lok, mui toma sidu ei iyegandoi mane buk boron mane ajaloi toma sidu ei video bo loi dega olungi. Hitte hole e jabot mor aaj pojjonto je adamot agong, Chakma Autonomous District Council Bajesorar Boroni adamot je agong, ejo song mo sigunottun duri mane ejo ekkan hissu manjolo bojong record nei, mane hocche helengar sanye doronor jinis nei, manjolo dusmani to. Te na news channelot hi ekka ham gorongor hine hiju manujor riccho udine ba sanye doronor babine mane sanye gurinei manujer bojong monobhab jagi utte. Te se karone mane eto more je ekku mane press gotton, tole pelebatte sadon. Te mui do babi buji no parongor, bap-bei ma-bon lok. Te ei hodani hole bubo soben dekke para, mone holeyo mane hoi no pajji, aro degei di no pajji, hitte hole amare, amattun dangor jat ekdagi pelan. Te ui sagorot sedokke mane bor bor majchune, sigon sigon majchune han, thik sedokke gurinei. Ei hodani judi mane goda detail gurinei huli hole, bor majchune amare hodo sigon majchune, ei ye sigon majchunore hei paribak, hebak, se doronor bipodot. Te hoyo no pajji, senotte aro emon doronor do hobor po ekku social media jug. Sedokke social media jug gudiye Bharat Chakma nange ar mor profile-o dinedi, mo photo-bo dinedi se jagat ekku sibe honda, hon manuje, hon salage, hon pondige mane sanye gurinei mane ekku fake account use gorer mo nange. Je screen-ot degor ober, screen-ot mui tomare degangor, ei ye screen-ot ringi so dole dale. Te mor ole 12,000 hudukkun followers agon. Te tar hudukkun follower tumi je seba, jibe nahi fake account use gorer, sibitte, sibere. Te aro mor jormodata bekkani sei pariba. Te mor jormodata ole 5 July 1999, 93 mor jormo. Te mui Facebook create gocchonge ole 18 tarik March 2014 Ingrejit. Te iniyo tumi dole dale ringi seba. Te sibe se fake account-o mane te hoi tarigot baneye, hokke baneye, ini tumiyo hobor peba. Te senotte se account-o report goranagan ektal important mone gorongor. Hittey ama sara Changma jatto ar amar goda pittimit jidukkun Changma age sigunotte ektal mane hamper obo. Sibe hi guribo, misuse gorer. Ta Facebook account-o mo nange jibe hulle, sibe nanakkan mane wrong information manjore der. Senotte se post-ani te je gorer ektal ama Changma jadotte hoti bab-bei ma-bon lok. Senotte tumiyo hobor po, ami Arunachal thei na, Tripura thei na, Assam thei na, se ikko jat, ekkan bhasha loi ami bekkune mane hojpana rot bodol guri ar sin porijoy oi. Te jidu jedong sat ami Changmagune bhat peyo judi lab pelegoi, at least amar iben Chakma ridi sudom ar niyom, amar nature agede. Aide patagi sin no sin, sedokke gurinei ami je mane lobiyot guri. Te se jagat mone gorong manuccho eto salak obo, te personally more mane mone gorong press guribatte, orthat hingse guribatte te je hamani gorer, hintu sara Changma jattotte mane te se hamani gorotte. Te senotte baddo ole nabile mo personal otte, personal dusmani thedong ba sanye iye doronor odo, mane mui ei video no banelungun bab-bei ma-bon lok. Hintu te sara Chakma jattotte birude je hamani gorer, sibere hamakkai amar totto talabi gorana dorkar. Te mui enquiry team, ami enquiry team lamei dei, enquiry team-e tara je enquiry guribak, te je te bar obo huttun, te tara judi hamakkai duri dora peledi oi, iben ekkan hongor. Tara anyhow, tara je action lo obo, te tara jedokke guri action lobong, amar ekkan aim and object. Hono social media-t ami tara no dibong. Ami tara lab, ami judi tara hobor pedi oi, ami tara ama bebosta ami nibong. Iben amar enquiry team-e jokke hobor pebo, enquiry team-e amar jibet enquiry team lameye, enquiry team-e te jokke duri pebo, ami tara sen guribong. Senotte bab-bei ma-bon lok, ei jinisani goranagan haje te je jinisani gorer, hodo sot sot manuj je mane government sagurit duji agon, te sigunore ektal hamper pore. Karon se jinisani judi oide oi, bana sigune se saguri bolagunotte noi, aro sara godar jigun nahi ami Mizoram rejjot Changma agi, sigunotte ektal hamper pore. Te hitte ole ami je jagat agi, je goranot agi, je gaccho tole agi, se gaccho singoran habe para obo. Te siguneyo amare obijjesi babibek. Te jikuno ekkan ham gotto sele amare dole dale sebak, ette bade do mane je dole dale amare iye guri san. Tobuyo hoyekjonore babinei mane se jinissani mane hamani guri di jan amar bor bheiune jara Mizoramot agi ai. Te se jinissani te edokke guri mane viral gorer, group-e group-e social media bile dega jar ikkunu. Mo nange, Bharat Changma nange, profile-o mor. Te nangano mor. Te se doronor gurinei mane te se jinissani mane wrong information mane Ingrejidi legi legi mane sanye iye gorer. Te hoito sini onyo jade judi degonde oi, ektal hamper puribo, ektal effect pore, senotte bab-bei ma-bon lok. Tumi judi se profile-o pode oi, akke dole dale ringi seba, 12,000 follower jiber than, sibe ole mui. Te 18 tarik March-o maj 2014 Ingreji, 2014, je mane creation-an theba, sini dole dale seba, sibe ole mor. Te hamakkai judi mor se iyettun judi, iben judi degode oi tumi, create gocche Facebook-o, dat Facebook-o hokke baneyong, 2014 Ingrejit 18 tarik March-o majot. Judi sen judi proof-an judi pode oi, tumi mo ugure action loi pariba. Ar judi onyo majot, onyo tarigot, onyo bojorot judi hulede oi, judi oide oi, 2014 Ingrejir jeredi judi hulle degode oi ba 20 Ingreji ba 21 Ingreji ba 22 Ingreji ba 23 Ingreji ba 24 Ingreji judi Facebook-ko hulle degode oi, sibere ekdom mane report mariba. Ta Facebook-ko jahate suspend oi, te aro enquiry guriba. Mane te hon number loi hulle, hon jagattun, hedokke guri sini dole dale se detail ani judi pele, amare screenshot mari diba deyo. Te more screenshot mari diba de bade number bo ole sagor tumi group-ot iye golleyo mo sidu je lungibogi. Karon ami enquiry team lami de, tumi jet share gotta sat je mo iyet ama iyet puribogi, iben ekkan mor ektal drito bistet bicches age. Judi mane se hodani hongor. Senotte bap-bei ma-bon lok, manjore hoda labba ajkal social media jug oi bilinei mije mije gurinei sanye guri haja baj puri para puri no pare. Te jibe nahi sanye gorer, more haja baj puri para purer, ta phol te je lagot pebo, iben mui dole dale mane hongor. Sanye judi te hamakkai judi more hitri mone, hingse mone judi guri thai di oi, ta phol do obossoi je bar obo. Te hitte gorer, hitte gorer, mane hidokke guri gorer. Te more personally ta dusmani ole, te more mone ole ei ai guli marok ki, jen gotto ki sat, te more habok ki, marok ki, jen gotto sat, mui do je puji. Mo bul judi thai di oi, ta sidu. Mui ole ektal puji, hintu te judi sanye social media-t dede oi, haron sara Changma jattor goda pittimiganot bondam oi jebo, ar se manuchunor ek dagi mane lun heye no per, ek dagi dol sobonat, iye, dol dream mane odda sobon dekkon, mane dol family hadebatte, nuo nuo jara sagori padon, te sigunor ektal bicches mane tara gom family, mane ekdom dole dale itto hudumo loi, mane tenga poje bor puron guri mane tujim puro guri tara jinghanigan hadebatte sanye sobon dekkon. Te se manuchunor dream ani goda bangi jebogoi. Te aro sara Changma jattor bicchesan udi jebogoi onyo jattotte. Te sanye, sanye goranagan do hono je thik noi. Te di ekka amiyo local news-ot je ham gurir, pari no pari, ami tomare information ani jeddur pari ami parjar gurir, bap-bei ma-bon lok. Te senotte sanye goranagan do je thik noi. Te sara jatto je nahi effect pore ami se haman haman hono buleyo amar goranatte thik noi, usit noi. Lagile mui je haman gorongor, je hamanotte mui je haman gurim, hono bule judi onyo jade mane oppose gorende oi, se haman tui no goris. Hintu mui judi babi buji sange oi, ei haman judi gorong oi, sara Changma jatto amar suge hebaribek, sanye ole mo jibonano di parim. Ekjono poran jinei 10 jono poran judi suge thaide oi, sanye ham guri pare. Aha, ekjono poran suge henei, ekjono poran judi iye guri dinei, suge gurinei 10 jono poran judi mare dile, se haman Changma jadotte hamakkai bojong. Changma jat hoda bad, onyo jadotte, jiguno jadotte bojong esen. Ekjon sugi onei 10 jon moranagan sen noi di do. 10 jon sugi onei ekjon mole hissu noi di. Karon sibe je no morede. 10 jono mono bidire te je baji thebode. Je nangini bakke si. Ha, holonor darai do ami suge heti. Nadin pudin tar amol song mane sini, pitti pitti amol song mane sini je bichot mane ekkan sriti sinno. Senotte judi ama Changma jatto judi suge hande oi, mui je puji do, ete mo jibonan jokkoi, mui je puji ombe, haron jibe je manuccho je hamani gorer, ikkunu social media bile jur guri viral or sini. Te jini gorer, se hamani obossoi ama Changma jador against-e jatte se. Senotte ami tare baddhoi thamei pebonge. Se hamani te no gotto. Te senotte baddhoi ami tare totto talabi guri pebong. Hitte gorer, hanye hi, honda sibi, huttun, hon jagattun, hitte gorer. Judi ami tare hobor pedi oi, aje mor duj ole malen. Sot te mo dujsan hok, hintu tobuyo sanye no gorok. More te je sasti dido sat mui je okay, te je punishment dido sat mui je okay, hintu ama sara Chakma jattotte ole mui sen no manong. Te asponso songor mane je ekkan agede, ejo song mui manjore je sanye bojong bebohar no gorong, manjore dusmani to oide sanye ham no gorong. Iben mo monanot ekkan iye, na bile bana te video record gorette sendoi mane se hodani mane hongotte noi. Personally dusmani thele more Ei ye Bajesora adamot CADC mui agong. Mo sidu mone ole dega ok ki, jar nahi personally dusman thai. More mone ole idu ei mare pelokki, je hono gottok sat mui hono mane iye nei. Hintu te jokke mare pelokki reason-an tar je hobor pebo do. Thana police-e bani nileyo tara dussan je hoi diban, hi karone tore arrest gotton? Honda FIR gocche oi tore? Hittey to nange arrest warrant bar oye? Sini tara je hoi diban. Bharodor songbidanot manob dhormo do age, more reason-an hoi di thak. More judi sanye dusmani to pele malen. Hintu tobuyo ama Chakma jatto effect oide hamani no gorok. Senotte ektal hojoli, te sibere ami do je enquiry team dibe lamide, ar Mizoram, Arunachal, Tripura, ini goda enquiry guribek. Enquiry guri gura ek sapta bidiredi amare se iyegani detail ani dibak. Te senotte je jen gorer, hintu sen ektal hoti ba bemamulok. Te mui sen ole mui je no gorongor, mui je sanye ham no gorong aaj porjonto, ejo song mor Facebook-o goda check guri pariba, Bharat Chakma nange. Te aro mor Juno Por gurinei ekko page age, ar bad bagi do page nei. Te Bharat Chakma Vlog gurinei YouTube-ot agong, bekkani check guri pariba. Chakma jador effect oi para sanye doronor jinis mui aaj porjonto ejo song mane sanye jinis mane social media-t mui share no gorong. Ebong doronor ki, ek dagi do degede mane naj gan gotte, mod goloj docche, biri cigarette, se doronor jinissaniyo, se activities ani mo Facebook-ot no diba. Judi dele mod goloj docche ba jiguno ekko post gocche photo sanye judi degode oi, ekkore tumi live-ot guri gura more screen-ot ani anai, ei ye pholona bile anye anye hoyede, omuk video-bot anye anye guri tumi sanye guri social media sari di pariba. Mui je accept gorong. Se doronor mui se jinisani hiding guri parong. Hette ama Chakma jadotte ikko judi, jehetu mor 12,000 follower agon, 12,000-ottun hono jone gom no pele, ekjone ole to more ekjone gom paor. Te se jagat judi mui mod goloj, biri, cigarette docche gurinei nanakkan party-t pallenge oi, huro sugor habonge oi, ei somosto jinisani judi degange oi do, ekjone nole ekjone do guribo, uyo Bharat Chakma anye enjoy gorer, anye gorer, ettile gorer, omuk gorer, somuk gorer. Se jinisani do ekjone nole ekjone follow guribo. Senotte se jinisani gurojone sebak, borojone sebak, sini sigon do. Se jinisani senotte ami social media dinayo usit noi, thik noi. Senotte mui sini pojjonto babong. Te seni babibo ei jinisani mane jibe mane misleading gorer. Mo nange Facebook khuli hulai, mo profile-o thoi thai, mo photo-bo thoi thai. Senotte sibette ektal hono hema guribatte nei. Sara Changma jattotte te ektal iye gorette, babe ma bolok. Senotte mui ektal hojoli ei video bo share guri do je je sor, jehetu se manuccho adot o mane se manuccho yo mane se pai para gurinei. Te bekkunore juju ar patturu turu.